debate yoyamba inachitika pa 21 August malake omweano ndipo lero ndi presidential debate yachiwiri komanso yomali obanda kumene muliko kutuluka masuti kuno mufuna mwambe nawo zachipongwe ngati obanda yeah lero ndimati ndapumatu matimwapuma ndimati ndapuma kulibe munthu wachipongwe basi ndivale suti yanga zabwinobwino mwa ulemu koma mwachena talandirene amalawi tikumva zotani kuno ku Bingu International Convention Center pamene tikuyembekezera kuti atsogoleri abwere azayambe presidential debate imeneyi. Ndithu pakadali pano tikaona mkati mu zokonzekera zonse zatheka sizikusiyana kwambiri ndi momwe anachitira zokonzekera ulendo wapita. Tikaona mkati mu moderators zonse afika amene ndi Joab Jakhaza komanso Leah Malekano amene ayendetse mwambo amene ofunsa mafunso ma candidates amene ayitanidwa ku mwambo ameneyo. Ndikunena kuti situkuona kusiyana kwambiri ndi chikonzero kake ndi momwe anapangira ulendo wacha chifukwa mkati mu lero amene akulowa monso ndoti wachita kuyitanidwa komanso mkati mu simukuloledwa munthu amene wavala makaka achipani kufika mkati mukuti aonene nawo debate imene komanso amene akuyendetsa mwambo afika kale pamalo ano zomwe ndikuona kuti zikufanana ndi momwe zinachitikira sabata yatha chifukwa choti oyendetsa mwambo anali atafika koma amene amazachita nawo participate in the debate anachedwerapo zomwe zinapangitsa kuti mwambonso yambe mochedwa ndelero ndikuona kuti ma organizers afikanso nthawi yabwino koma sitinaone ma candidates akufika sitikudziwa kuti chikuchitika ndi chani mwina apo sachedwa paticheze ndo apa mpando wa task force imene kuti atifotokozere kuti chikuchitika ndi chani koma ndangomvetsedwa kunena kuti PP president Jesse Banda akuti sabwera kuno atiuza ndithu ma organizers zena kuti amene onda anapereka ndithu excuse kuti ayine kumene kusindibwera pa zifukwa zakuti nde mwina pote Gordon Matonga aliso pompa mwina titha kumva kwa iwo kuti kodi debate imene itheka lero chifukwa kukoneka ngati lero zanyanyira kwambiri makapa kuchedwa kake kuyamba kwa debate imene chifukwa poyambira penipeni ngati mamva kuti akubwera ndi UDF candidate atupele muluzi ndi Adaliso Kabambe ku UTM koma pano pakumamvekaso mphekera zina kuti mwinaso one of the two sabwera nde mwina timvekaye kwa Matonga tisanapitirire pano kulankhula kuti kodi ulendo wathu kunali chikuchitika ncha komanso kuti ulendo ono kukhala zotani nde mwina ticheze naye Gordon Matonga chabwino ayizoma kwambiri Gordon Matonga mwina ndingoyamba kaye kucheza nanu pang'ono kena akampitiriza ndi Kathe koma choyamba moni zomwe kwambiri kwatilandira wayana ndi Kathe mazulano zomwe kwambiri inu ndamene muli apa mpando kapena kuti mu task force imene uchita organize presidential debate Misa Malawi ndimene ili pasokolo pake mutiuza zotani chifukwa nthawi imene amalawi amembekezera tikuona kuti zinthu sizikuchitikayi chikuchitika nchani wayana atsogoleri afinki atanganidwa ndi kampeni yavuta ndi kampeni azathu achokera ku mawiso stop koma onse amene atsimikiza kuti akubwera tikuyembekezera madzulo ano kandi Dr. Kabambe tikuyembekezera kukhalanso ndi Onabwatu Pere Molozi ndi anthu awiri amenewa akubwera timayankhula nabe ndi achipani a PP Dr. Jesse Banda amaoneka kuti mwina sabwera komabe tikuyankhulana mwina zatheka abwera koma ngati satheka sabwera ndi kuti tikhala ndi atsogoleri awiriwa amene atakhala kupanga tsutsu wa lero madzulo ano koma nthawi munagwirizana yotani chifukwa Malawi ife timawauza pa times kuti iyaye nthawi mwambo uyamba nthawi yotere munagwirizana kapena nthawi ina kuselu nthawi ndi 7 o'clock imene tinagwirizana nawo amayeneka kuti pa nthawi ino atabwera koma amene ndafotokozera moja kampeni afinki atsogoleri athu mitima ili mwamba kuti ndi ankufikira Malawi ambiri ndiye komabe tikupita posachedwa apa atangofika ndimayankhula nawo akuluakulu posachedwa apa unditsimikiza kuti anyamuka akubwera kumalo kwano posachedwa apa mwambo wathu uyamba tikhala ndi mtsutso 1 hour 30 minutes akukamba mfundo zokuti kodi Malawi tingatukule bwanji kodi social contract imene tikulowa 2025 mpaka kufikira 2030 ikhala yotani ndi anakamba fundo zambiri nthawi ya kampeni lero ono tafunse kuti kodi inuyo mfundo zimenezi pa nkhani zokhuzana makamaka za ulimi agriculture mukuyima potani tikhaso tikuyang'ana mu usiku wa lero nkhani zokhuzana ndi foreign policy international relations ife ubale wathu ndi maiko akunja uli potani ubale wathu ndi maneighbors athu timadalira kwambiri mukuziwira maiko ngati Tanzania ndi Mozambique kuti katundu wa dziko lino azifika kumalawi kuno poti ifeyo tilibe access to the sea ubale wathu tiuyendese bwanji ndi azathuwa ubale wathu ndi maiko ngati China ndi America uziyenda bwanji ndi tikambira naso zimenezo tikachoka peperepo tikhala tukambirana nkhani zokhuzana ndi kuti tisasiye wina mbuyo social inclusion ndi gender equality
amayi ndi ana asatsalire komanso azathu aulumali asatsalire tikhalanso tukambirana nkhani zimenezo usiku wa lero ndiye musade nkhawa tikamaliza imeneyo ya social inclusion timalizira nkhani ya renewable energy amalawi ambiri padali panalibe magetsi kodi zimene zikutanthauza chani pa nkhani yotetezanso za chilengedwe tingatsate njira zotani kuti chilengedwe chitetezedwe komanso kuti tipeze njira zina zosamala chilengedwe monga solar energy kumapita pasogolo ndi asogoleriwa tinayankhulana nawo kale tauza kale matopiki amenewo akozeka bwinobwino kuti afotokoze komanso ife mamodereta athu amene tikudalira kuti akhale akwafunsa atsogoleriwa kuti imanikaye pamenepo tafotokozani bwinobwino nawonso akozeka kuzama kuti nkhani zimene zipite pasogolo tsiku la lero. Presidential debate yoyamba pa 21 August naona kuti zipani ziwiri zimene anthu amayembekezera kuti atsogoleri ake akhalapo panalibe tinaona chakwera sana bwere komanso munthalika sana bwere panali zoyankhula zambiri inu munalonjeza kuti muyankhula nazo zipanizi komanso atsogoleri muyankhula nawo sitikudziwa ngati munayankhula nawo ndipo mwabwerako motani. Ndifotokoze wayana kuti tichokere mbuyo pang'ono tisanafike pamene paja kuti atsogoleri asanabwere pa 21 tinayamba process yoyayitana kale miyezi mwina 6 tikuyankhulana nawo tinatumiza makalata komanso nakumana ndi akuluakulu masekretary general azipani zimenezo zonsezi kuwafotokozera kuti ayi tizakhala ndi debate tsiku lakuti madebate atatu azapange participate ndi zipani zisanu ndi chimodzi 6 zimene zili ku nyumba ya malamulo ndiye kuti mmenemo timaphatikiza afodi chifukwa afodi inali idakali ikuyima pa yokha ndiye mtsogolo mukenako afodi itapanga ubale ndi DPP tinayuza afodi chakuti yayi ino imanekayi pambali tipanga kale focus pa zipani zisanu izi zimene zili ku nyumba ya malamulo ndiye zimene zimachita kusonyeza kuti timafuna kuti zipani zikhale zokonzekera bwino zapanga nawo participate mtsutso oyambirira uja mtsutso oyambirira atalephera kubwera zipani zinafotokoza za DPP ndi MCP zifukwa zimene amati iwo akanikira kuti asakhale nawo pa mtsutso umenewo ndiye tili mu ndime imene tinaganiza kuti iya poti anena zifukwa zawo ngakhale zifukwazo mwina sizokhutisidwa sizimene timayembekezera kuti angafotokoza komabe tenti apaseni danga lina tiyankhulane nawo ndiye tinayembanso makalata ndiye tinakumananso nawo akuluakulu awo tinatumizanso nthumwi kuti aziyankhulana nawo unfortunately zipani ziwiri zikuluzikulu zikuonekabe kuti sizikufuna kuti zizikhala ndi utenga nawo gawo pa mtsutso ngati umenewo si chinthu chodabwisa kwenikweni kuona mtsogoleri wa dziko atakana kubwera pa mtsutso umenewo koma ndi chinthu chokhumudwitsa mtsutso wa 2014 imene tinakonza mtsutso wa 2019 imene tinakonza atsogoleriso amene amalamula nthawi imeneyo sanabwere ndi chokhumudwitsa kuti atsogoleri a DPP a Professor Peter Mutharika amene afuna kubwereranso mboma sanafunenso kuti akhale nawonso pa mtsutso umenewo zokhumudwitsa kwambiri chifukwa chokuti atsogoleri awiri wa mbuyomu anakhalapo pa mtsutso ngati umenewo koma onsewo ali ku opposition anakhala ali ku opposition akufuna mpando koma ataulawa mpando zioneka kuti samafuna kukhala nawo pa mtsutso ngati umenewo koma nkhani ino isakhale kuti kodi ndiye tiziti chani nkhani ikhale kwa amalawi eni ake ndi amene ali ndi mphamvu zopasa atsogoleri kukhala pa udindo ndiye funso limene amalawi azizifunsa ndilo kuti kodi iwo ndokonzeka kuti azika atsogoleri pa udindo pamene atsogoleri sakufuna kuti aziyankha mafunso kwa iwo nkhani kwambiri is about social contract imene timasayinana ndi atsogoleri pamene tikuwayika pa udindo scheme ya democracy imene tinasankha 1994 imayenda kuti mphamvu zenizeni zili kwa anthu aini yake ovota aini yake amisonkho koma tonse sitingakhale atsogoleri a dziko ndi skimu yathu ya democracy kuti iyende bwino mphamvu zija patadusa zaka 5 timasankha kuti timpase kuti apange tsogolo la ana athu asamalire azigogo athu amene aziyang'anira mitundu iyi ngakhale imene sinabadwe kupanga decisions zimene zapange ma generations akubwera mtsogolomo ndiye pamene tulowa mu social contract imene funso liziti kodi tizilowa mu social contract ndi anthu amene aonera zokuti the moment atalowe mu office sitizafunsa mafunso sazakhala woya answerable kwa munthu wina aliyense atsogoleri ngati aukana kubwera ku mtsutso kuzafunsidwa mafunso pamene sanapasidwe mandate yoti atilamulire sanapasidwe mandate yoti akhale commander in chief wa Malawi Defense Force sanapasidwe mandate yokhala ndi mphamvu yang'anira the account number 1 what chance do we have as a country as Malawians as voters as the owners of this land kuti anthu amene ajawa pamene azalumbiritsidwe ndi chief justice ndikuwapasa mphamvu zonsezi azatha kumabwerabe kusogolo kwathu nkulaza kuti ineyo ndinebe ukutumikirani kodi sitikusankha mabwana athu chifukwa timene kusankha anthu okatitumikira
koma ngati anthu aja akukana kubwera kuti abwere pamaso pathu azankhe mafunso ndikuona ngati mwina tasiya kusankha atumiki tamba kusankha mabwana ndi zinthu zokuti ngati dziko tiyenewa mazunikira bwinobwino 65% ya Malawi amene akhala mafunsidwa pafupi kuti kodi mungafune kuti atsogoleri anu asanasankhidwe kukhala president azipita kukapanga nawo mitsutso ngati imene yakhale kumayankha pafupi kuti tikufuna atsogoleri athu asanalowe mboma asanambe kugwisa ntchito ndalama zathu azibwera kuzatifotokozera kuti ndikazalowa mboma ndizapanga mfundo zakuti ndikazalowa mboma ndizakutumikirani mwa njira iyi ndi zofunikira kwambiri kuti atsogoleri adziwe zimenezi kuti zimene tikuchitazi tikuyimira Amalawi sakukana kubwera kukayankha kumaso kwa tulankhani kapena kukangoyankha kumaso kwa mabungwe kumaso kwa Amalawi amene akufuna kuti atsogoleri azifotokoza bwinobwino kuti dziko likuyenda bwanji pena atsogoleri amanena zoti iya ndikawinabe nkha chachikulu ndicho kuti ine ndikawine zimtsutsozo mwina sizili part of our strategy yowinira koma nkhani ndiyo kuti ife kwa Malawi atsogoleri akunenazo kuti this is not part of your strategy yowinira koma is this part of a strategy to develop this country is the hiding information part of developing this country is the developing a leadership that is unanswerable, unaccountable to Malawians, part of a development strategy. Takumvani ndipo ndokhulupirira kuna kuti iwo akumva akudziwa zonena kuti mwafotokoza kumasoza kukhuzana musanachoke ndifuna nimpase mwayi Kathe kunayenso akufunseni mafunso awiri atatu ifika namumva pena pake akumanena kuti kodi ulendo watha uja unali msuso kapena inali panel discussion ndiye mukambirana. Over to you Kathe. Nditudi Gordon ulendo watha uja tinaona kuti mafunso mwina sinanga a debate ndoti muchichoti kuti mtsutso koma mafunso pena kamafunsidwa kumakhala kuti alesa kufunsidwa funso lake palibe nthawi yonena kuti kodi mukuganiza bwanji pasomwe alankhula wazi munawunikira bwanji pakukonza kwa mtsutso umenewu chifukwa mtsutso timaona ngati kuti mwina wina akayankha then wina should be able to say kuti ayi zomwe akunenawozo ine ndikuziona motero koma ine sindidzapanga zimenezo ndizazipanga mwacho nchimo munapanga bwanji mwina akasanjidwa kamafunso ndisayankhire kwambiri makandidate amene anali pa podium paja kumayankhulana ife gawo lathu ngati aupanga mtsutso ndikufunsa mafunso ndiye ife nakhala wasi ndi azathu a Political Science Association of Malawi amene ali part of the task force organizing committee ya debate organizing task force kubwera ndi nkhani zofunikira zoti anthu akafunsidwe ndi mafunso aja tinapereka kwa moderator athu kuti taonani nkhani zimene zofunika kuti Malawi amve ndi zimenezi so mmene timafunsira mafunso ndi mmene timafunsira mafunso mbuyomu palibe kusiyana kwenikweni nkhani inaliyo kuti kodi atachilandirano makandidate aja iwowo azimasuka kumafunsanaso mafunso okha kapena kupanga comment zimene candidate wina anayankhula ife sitinamange tinamasula zinali kwa iwowo komanso ngakhale usiku wa lero zili kwa iwowo amene akupanga nawo participate kuti ayendetse okha ngati mtsutso kuti okha aone kuti kodi zangazi zimene akunenazi ineyo ndilowererepo bwanji ndimutsutse bwanji olo ndigwirizane naye bwanji ifoti si angakutsutsana angathonso even kugwirizana is part of a debate apa ndagwirizana naye apo sindinagwirizane naye ndikufunika kwawo iwowo mamoderators athu ali ndi udindonso pamene akupanga mtsutso umenewo kubwera apo kunenazo kuti iyayi inuyo tabwezani pamene mwina munagwirapo ntchito yakuti kapena kuti muyikanire zimenezo kuti mukwaniritsa ndi ntchito imene yonso ndi amamoderators athu kuti azipanga koma kwakukulu kutsutsana ndi pakati pa makandidatiyo ndiye ngati makandidatiyo sakufuna kutsutsana kwenikweni ndi kuti ndi mmene iwowo atengera approach yawo ku debate koma ife sitikuamanga angati kutsutsana pamapeto ake koma ife tifuna tagwirizane kuti amange Malawi koma kutsutsana ndi kumene tikufunika chifukwa ngati dziko palibe mfundo imodzi yokha imene tinganezo kuti ndiye yabwino yoti imange Malawi tifuna tizitsutsana kwenikweni takhala ngati dziko 50 years under safe rule 50 years imene timakhala tili m'musi kawiri anthu amakamba zokuti maiko akuchita bwino ife timakhala nthawi zonse tili m'musi ndiye kuti zinthu sizikuyenda ndimafuna ndibwerere pa nkhani yomwe umakambirana ndi wayana yokhudza makandidates ena amene sanabwere kuno last debate komanso pano sakubwera DPP mu statement yake naneneratu kuti ife sitipanga nawo za madebate koma ku MCP ku press conference Jessica Bwira amene ndi publicity secretary ku Chipani ananena kuti
mfundo zina zakayendetsedwe ka debate imene ife sitikugwirizana nazo tinawuza kuti apange chakuti koma pali ngati transparency kakuvuta momwe mmakachitaso engage munaonikira mfundo zimenezo zomwe kwa MCP-ko anadandaula kuti mwina zinthu zina zikukhanga zikuchitika mobisa pano ndikufunsa zimenezo chifukwa mwanena kuti munapatsa mafunso ma areas amene debate imene izachite focus on ulendo no mutapatsa anayankha kuti chani. I'm just so interested to know kuti kodi anayankha kuti chani ulendo uno since that time excuse inalionera kuti ife sitikusangalala akubisa zina ndi zina pano mutapatsa mafunso aperekano chifukwa chani chomwe sabwerera ku. Okay, then ndipange clarify kuti sitimapereka mafunso timapereka ma issues ma topics tinalemba paper ndithu ya ma topics kutambasula bwinobwino nkhani zosiyana zimene tizikambirana mumtsutso osati mafunso eni amene azifunsidwa omwe ndi zimenezo tinachita. Komano ndiyambe ndi nkhani imene anakamba kaye a Professor Peter Mutharika kusonkhana nawo kunzuzu anafotokoza kuti sapanga nawo mtsutso menewu sapanga nawo mtsutso menewu chifukwa chokuti mwina samaziona bwino zochitika za mtsutso menewu. Anakamba zoti mtsutso umene unakhumudwitsa ndi wa chaka cha 2014 ndine ndimati kuma 2014 ukuzafika siku la lero kanija ingotulusa pano pamene tinayitana ku mtsutsowo komanso anayitulusa pa msonkhano sanatuluze ife kuti ife sitibwera chifukwa cha mtsutso wa 2014 unachitika zakuti ndiyene ndikuona ngati kuti nkhani imeneyo ndiyokhumudwitsa komano sizoona kwenikweni kuti panali zachinyengo zina zonse zimene zinachitika 2014 kunachitika zachinyengo. Iwowo ananena kuti ati mafunso anaperekedwa kwa makandidati ena pamene iwowo sanapasidwe mafunso ndiye ife tinena zoti ife nkhani imene iwowo ngati atsogoleri a DPP sanatipezeko kuzuza zokuti chaka cha 2014 kunyachitika nkhani yakuti ndiye zinayi zofuta kwa ife kuti tizikhulupirire kuti zimene zini nkhani zoona. MCP ananena zokuti ati sitinawuze bwinobwino kuti kodi format ya debate imene izakhala yotani komanso akupita kukapanga nawo mtsutso menewu ndi ndani ndiyene ndimati izizi tiye tizawuza Malawi chilungamo. Pamene tinakumana ndi atsogoleri a Ford mungathe kuona tili ndi zithunzi ngakhale pa peji yathu ya Misa Malawi kuti nakumana ndi Secretary General wa Ford lero nakumana ndi Secretary General wa UTM mmenenso timakumana ndi Richard Chimwendo Banda amene ali Secretary General wa MCP. Zithunzi zilipo tinatusaso press statement kusonyeza kwa kufotokozera Malawi kuti lero takumana nawo akuluakulu a MCP kuwayitana ku mtsutso umene kubwera pasogolo pano. Izi zinachita ndi sangatinamizire lero kuti sitinafotokozere ufunika kwa mtsutso umenewu kapena kuti akubwera ndi ndani takhala tikunena mobwereza. Ndimafunsa kuti ulendo wachiwiri munakawuza sinanga munatulutsa statement kunena kuti zomwe zinachitika ulendo watha pano timachita engage mpaka na there was a time munachita postpone debate imeneyi kuti mupereke mpato wazokambirana ulendo umenewu IMCP anena kuti chani chifukwa chomwe sakufunabe kubwera ku kafe ndingatokutsimizirani pano pakuti IMCP sanatipasenso chifukwa china chilichonse chokuti isabwera ulo kuti isabwera taona kuti isakubwera taona kuti isakupereka uthenga kuti tikubwera ndi pamene tadziwika kuti isabwera koma tinalembera makalata tinakumbutsa tinayimbira mafoni tinakumana nawo atsogoleri ena kuwapempha kuti tiyankhulane nkhani ija zonsezo tinafikira tinatumiza nthumwi pachizungu timati ma proxy tapitani mwina inuyo mwina chichewa chathu sichikukhala bwino mukakambe nawo ndino mwina akakumvani bwino inuyo zonsezo tinachita. Mungathe kuona ngakhale atsogoleri a mipingo dzulo apaki anayankhulapo pa nkhani imeneyi koseko kunali kuyesesa kuti atsogoleri wa mwina afikiridwe mwa njira ina kuti akhale nawo patsutso menewo ndiye nkhani kwambiri sikuti anthu sanafikiridwe komano ine chimene ndikuona atsogoleri andale apanga masamu awo kuti kodi akuona kuti mwina chofunikira kwa iwowo ndi kampeni mwina imene akupangayo osati mitsutso ngati iyi komanso mmene nabweza mmene nafotokozera mbuyomu mmene ndimacheza ndi wayana atsogoleri watu mbuyomu anakhala nawo pa mitsutsoyo ndizoti zikumangosintha akafika kuti mwina tsopano mwina alowa mboma ndi pamene amona ngati sangakhale nawo pa mtsutso umene. Funso lomaliza Joyce Banda munafotokoza kumambira kuti sakubwera apereka zifukwa zotani. Joyce Banda sanatifotokozere zifukwa bwinobwino zimene sakhala nafe komano ndi athokoze kwambiri ndi mzimayi yekhayo amene amuna dziko lino ndi mzimayi yekhayo amene anabwera nawo pa mtsutso umene tinakonza kuyambiri yacho. Mtsutso umene unakhala wa nthawi yayitali kwa amayi athokoze kwambiri anapereka mfundo zawo momveka bwino kwambiri tikuyamikira kuti anapasa ulemu a Malawi aine akadziko kuti akathe kuwafunsa mafunso dzera mwa atolankhani awo ndi
tikhala tikupachezabenso nawo atsogoleri onse amene akhala abwerawo tikumanaso nawo tiyayamikire tathokoze kuti anakhala nafe komanso ngati pali penanso pamene afuna kuti tizipanga improve papanga mitsutso imene atiuze ndingati kufotokozera kafe kuti mtsutso imene tapanga chaka chino mkati mukuona takhala ngati tinatseka kuti abwere anthu ochepa ndifo chakuti mbuyo mutamba kumanaso ndi atsogoleri omweyo amatiuza kuti inu mtsogoleri wa dziko sanga mabwero mangopikisana ndi wina aliyense amalawiso amatipasanso feedback kuti mtsogoleri wa dziko inu musamangoti wina aliyense ulo alibe ndi MP yemwe basa azipita kumene kuja ndezonse zija tinazilenga chaka chino kuti mtsutso la chaka chino atakhalapo anthu awiri azakhala anthu awiri koma amene ali ndi kuthekera kwakukulu kuti angatokhala atsogoleri a dziko ninkani ifeyo timaona kuti atsogoleri awiri aja kubwera sitimanena zoti basi wina aliyense amene akufuna abwere chaka chino timafuna tione zinthu mwina zachilendo ndiye taona mmene zakhalira atasangalala kuti mtsutso uja watheka amalawiso aona ubwino wake ndi kuyipa kwake kunena zoti mwina tizikhala ndi anthu ochepa kutsogolo kunonso azatipasanso feedback kuti kodi tipitize chonchi kapena mwina tisinthe zimene zimathandiza kuti tipange kacha yoti democracy zipita patsogolo. Koma Malawi kunchako tsopano akuyembekezera kuti kodi ziyamba nthawi yanji kumeneko posachedwa apa ndaona kale akuluakulu angapo kuti afika oyimira azikuluakulu athu makandidati amene timayembekezera amadusa kuseriku ndeti ndikuyembekezera zoti ndetene minute atsogoleri awonso ndeti akhala akufika pamalo pano. Tathokoza kwambiri ndithudi ameneyo Gordon Matonga amene ali chairperson wa task force imene yomwe ikukonza mwambo umene mtsutso umenewu kufotokoza kwake Gordon Matonga akufotokoza kunena kuti lero amene akuyembekezeka kubwera kudzakhala nawo pa mtsutso umenewu ndi UDF presidential candidate Atupele Muluzi komanso UTM presidential candidate Adalitso Kabambi.